Lalhai pakhatna bung 17. Elija'n khawinṭha a la hril lawk. Gilead rama Tisbi khuoa mi Elija chun Ahab kuoma chun, Lalpa hmaa ka ngirna hlak, Israelhai Pathien hringna salin ka hril a nih. Kum iengzat amani sung chu ka thu naw chun ruo le daidaw tla hrim hrim naw nih, a ta. Chun Lalpa thu chu a kuoma a hung tlung a, Hi taka inthawk hi suok la, khawsak tieng pangin fe la, panin fe la, Jordan bula um Kerith vadunga chun hang inbihmang rawh. Chun hieng hi hung ning a ta, chu vadung tui chu tla ni ta, chutaka chawm ding chen vakhai thu ka pek tah, tiin. Chuongchun a fe a, Lalpa thu ang chun a thaw ta a. Jordan kawla um Kerith vadunga chun a hang um ta a. Chun vakhai chun zingkar hin bei le sa an hung put pek hlak a. Zantieng chun bei le sa an hung put pek nawk hlak a. Chun vadung tui chu a tlan a. Chun a nakie deu chun hieng hi a hung na, chu rama chun ruo hrim hrim a sur naw leiin vadung chu a hung kang ta a. Elija le Zarephatha hmeithai chanchin. Chun Lalpa thu chu a kuoma a hung tlung a, Tho la, Zidon rama Zarephath khuoa fe la, chutaka chun um rawh. Ngai ta, a chawm ding chen hmeithai pakhat thu ka pek tah, tiin. Chuongchun a tho a, Zarephath khuoa chun a fe ta a. Chun chu khaw kul kawtkhar chu a va tlung chun, ngai ta, hmeithai pakhat thing inkhawm hi a lo um a. Chun ama chu a hang ko a, Belin tui tlawmte mi hung la pek ta, hang dawn ka tih, a ta. Chun la dinga a fe lai chu a hei ko a, Bei khawm tlawmte mi hung chawi pek ta, a ta. Chun ama chun, Lalpa i Pathien hringna salin ka hril a nih, bei chu ka nei naw a, bela bei phit vei khat chau le bura sahriek tlawmte chau ka nei a. Chun ngai ta, ka fe a, kei le ka naupa ta dinga siemna dingin thingkau pahni amani chau kan khawm a na, chuongchun chu chu fang kan ta, kan thi el ding a nih, a ta. Chun Elija chun a kuoma, Ṭi naw rawh, i hril ang chun va thaw phawt la, amiruokchu chu chun bei chite bek mi hung siem pek hmasa phawt la, chu chu mi hung chawi pek la, chu zoa chun i ta ding le i naupa ta ding chun i la siem ding a ni nawm. Lalpa Israelhai Pathien chun hieng ang hin a ti a nih: Lalpan hnuoi chunga hin ruo a hung insurtir hma khat chun bei phit bel chu ruok chuong naw ni a, sahriek bur khawm kang naw ni, tiin, a ta. Chuongchun Elija hril ang chun a va thaw a. Chun ama le a sunghai le Elija le chun ni iengzat lai sung amani an ring a. Elija hmanga Lalpa thu hril ang khan bei phit bel chu a ruok chuong naw a, sahriek bur khawm chu a kang bawk nawh. Chun chuong thil hnunga chun hieng hi a hung na, in neitunu hmeithai naupa chu a na ta a, a natna chu a na hle el a, a thuok a tawp ta a. Chun ama chun Elija kuoma, Aw nang Pathien mi, nang le kei hi ieng am ei ni leh? Ka suolna inhriet suoktir ding le ka naupa mi that pek dinga hung i ni hi teh, a ta. Chun ama chun a kuoma, I naupa chu mi hung pe ta, a ta. Chuongchun a pawm lai chun a lak pek a, a umna pindana chun a hang pawm a, ama khuma chun an zaltir a. Chun Lalpa chu a ko a, Aw Lalpa Pathien, ka umna hmeithainu chunga khawm hin a naupa hi sukhlum pekin thil ṭha naw i hung intlungtir a ni maw? a ta. Chuongchun naupang chunga chun vawi thum a bawk a, Lalpa chu a ko a, Aw Lalpa ka Pathien, lunginsiet takin hi naupang hringna hi amaa hin hung inumtir nawk rawh, a ta. Chun Lalpan Elija thu chu a lo ngai pek a. Chuongchun naupang hringna chu amaa chun a hung um nawk a, a hung har nawk ta a. Chun Elija chun naupang chu a ṭhuoi a, pindana inthawk chun in sungah a fe thlakpui a, a nu a pek ta a. Chun Elija chun, En ta, i naupa hi a dam nawk ta, a ta. Chun nuhmei chun Elija kuoma chun, Tu zet hin chu Pathien mi i na, i baua Lalpa thu hi thutak a nih ti ka hung hriet tah, a ta.